Dakti dakti rega ni rang rwjaknani sanmungo sangrong salo Pakhipara amchaio Gonda twisa twi Roisabari lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. Damtham romwi muthupjagwi tongkha Gonda twisani simi Roisabari thangmani lahar kotor. আমার টাকা ঢুকছে, আপনার কি টাকা ঢুকছে না? তুমি আমার কথা শুনো। শুনছে। যখন ডিএম স্যার কইছে Laithangnai daltham romwi rega ni rang manya Dumburnagar block ni Pakhipara, Kamdepara tei Kaiba Kaidok kamini lukurok. Abono twi waibo waidok Dumburnagar block ni BDO James Darlong no sajakmani yagulo bo mungsa saktharmung naharliya block ni BDO. Aboni bagwi dakti dakti rega ni rang rwjaknani sanmungo sangrong salo Pakhipara amchaio Gonda twisa to Roisabari lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha police tei TSR jawanrok. Abo haikheno patimung thaio thangwi soikha Dumburnagar block ni BDO James Darlong tei DCM Dilip Debbarma. Damtham romwi muthupjagwi tongkha Gonda twisani simi Roisabari thangmani lahar kotor. Gari ni sina horiya bo, tabuk bo. Bono tamo khlaina sadi tabuk. Omo se kok khai. Bui bwsa bwtwi machaya tongo, school thangnani private beton ri maya tongo, bui noksi phagwi machanai tongo. Tamo khainai machanai, mui kuthung phagwi chanai tongo, bol phagwi chanai tongo. Hai phano bini bagwi bo kisa bo uansukna rwngya deba. O kok se sao hwnkhe phaima se bo era se khlai na phu. Omo hai ta somosya hwnkhe. Tabuk bo, tabuk bo bono saka, bono saka, tabuk bo gari ni nahorwi kisa sai bujidi. Gari ni si nahorya hwnkhe bono tamo khlaina tong tabuk sadi. Omo se kok khai. Kebo dorba khlaina phai, oro torka di khlainani phai ba. O tarigo rohor, o tarigo diary na, omo tari diary na, norok kisa opikha phai di. Omo phano sana ba bo, direct phaima bai se bo, arrest se khlaina phu. Omo hai ta somosya hwnkhe. Paithago bwkhasteni DCM Dilip Debbarma daktino borokni manthai rega ni rang puisa rwjaknai hwnwi samani yagulo yakarwi rwjakha lahar kasumung. Bureau Report, Chini Khorang.